Баджэмрэ къэрэумрэ. Баджэмрэ къэрэумрэ зэблагъэ хъугъэх. Зэгорэм баджэм къэрэур ыхьакӏэнэу рихъухьагъ ыкӏи ар къыригъэблэгъэнэу ыдэжь кӏуагъэ. Къакӏо, къэрэу, садэжь, бо дэгъоу сэ усхьакӏэщт. Къэрэур хьакӏакӏо къэкӏуагъ. Мафэм баджэм бэджынэу ышӏыгъэр лэгъэ чэнджым рикӏи, къэрэур ригъэблэгъагъ. Шхэ, шхэ, сикъэрэу, ощ пае сэ сыпщэрыхьагъ. Ыпэ кӏыхьыкӏэ тыкъ-тыкъ ыӏоу къэрэур лагъэм еуӏоу хъугъэ. Ау сыд фэдизэу еуӏугъэми, ащ зи ӏуфагъэп. Баджэм бэджыныр ежь шӏоу рибзэикӏыжьыгъ. Бэджыныр зэужьэу зешхыхэм, баджэм къэрэум риӏуагъ. Угу хэмыгъэкӏ, сиблэгъэ нэф, уигу къемыгъау, ащ нахь узэрэсхьакӏэн гъомлапхъэ зи сиӏэп, зи къыпфэсштэн сиӏэгущэп. Тхьауегъэпсэу, сибэджэ цӏыкӏу, бо шӏоу сыпхьакӏагъ, ыӏуагъ къэрэум. Джы неущ садэжь о къакӏо хьакӏакӏо. Ятӏонэрэ мафэм баджэр хьакӏэу къэрэум дэжь къэкӏуагъ. Къэрэум лыцӏыкӏу щыпс ышӏи, къошын ӏукӏыхьэм ригъэхъуагъ, ӏанэм къытыригъэуцуагъ. Шхэ, сибэджэжъый, умыукӏыт, шхэ! Баджэмрэ къэрэумрэ зэдэшхэнэу аублагъ. Баджэм моу зыкъишӏи, моу зишӏыжьи шъхьае, зыкӏи лыщыпсэу къошыным итым нэсын ылъэкӏыгъэп. Ау къэрэур мыгумэкӏыхэу ыпэ кӏыхьэ къошыныӏум рищаемэ, лы къыхихызэ, Баджэм ыӏупс къечъэу, ыбзэгу къилэлэу, ынэхэр къичъхэу щысызэ, зэкӏэ изакъоу къэрэум ышхыжьыгъ ыкӏи мырэущтэу баджэм риӏуагъ. Угу хэмыгъэкӏ, сибэджэ цӏыкӏу, ащ нахь къыпфэсштэн зи сэ сиӏэп. Угу къемыгъау, зэрэслъэкӏэу усхьакӏагъ. Баджэм ыӏупс къичъэу, мэлакӏэ нахь лӏагъэу къыгъэзэжьи ыдэжь къэкӏожьыгъ. Джащ щегъэжьагъэу къэрэумрэ баджэмрэ язэблэгъэныгъэ аухыгъ.